E dos dianan aki nos Departamento di Seguridad Nacional, Veiligheidsdienst, hunto cu autoridadnan Canades di Border Control a tene un curso kinan pa nos profesionalnan cu ta trata di documentonan oficial y e forma con awendia ta haci comete fraude, ta traha documentonan fraudulento. Y ta importante pa nos hendenan, pa nos profesionalnan ta prepara riba e tema aki pa nan por detecta E documentonan ki fraudulento, e documento falsonan aki di leu. Pasobra cu, ya, mundo ta birando mas moderno, tur hende ta bira mas creativo. Aruba ta den recuperacion, esey ta un parti hopi positivo, pero cu esey nos ta atrae tambe influencianan malo cu talves por drenta solamente cu documentonan fraudulento. Y p'esey tambe cu cada recuperacion, cada paso nos bay den direccion pa bay padilanti, nos tin cu percura tambe pa nos autoridadnan ta bon prepara pa nos sigura cu Aruba ta keda sigur. Mi ta hopi contento cu e curso ki a wordo duna. Awor aki nada nos tin un grupo grandi di profesionalnan local cu a haya e training mas moderno den detecta kico ta e documentonan, paspoort, cedula, otro tipo di documento cu bo tin cu presenta ora cu bo ta drenta un pais cu por ta fraudulento, por ta falso, nan por detecta esaki tambe di leu. Mi ta agradeci VDA pa organisa esaki. Pa nos invertí den nos empleadonan, den nos profeshonalnan pa asina nos ta sigur, nos por tene Aruba mas sigur tambe.